Wodi ya Masimba ase abanyakenyoro abanyakenyoro abo babwate obororo obonene banyara koba bagosagana enyomba y'omokagerwa oyomo bw'oboiti ase akagera anyarete koba komoita omosacha oyomo bw'emiaka ya igato ewiki anyarete koba gegoeta chingaki banyara koba bakoyestongia enyomba eyio koreng'ana n'abanyakenyoro abwo Nigo batebire amakweri ayio anyagosira anyarete koba koenekigwa ase enchera y'obotutukanu, korende goikera bono iga tibararora egetambokero kende gionsi eki kianyarire koba gekoirwa. Ayio nigo anyare koba koenekigwa ase ensemo ya Ibanchori eyio ere ime y'ewodi ya Masimba, econstituency ya Nyaribari Masaba. Omwana oyo ominto, inche narakwanire igoro ya amang'ana aya ya amarwa, noro omogaka oywo ochete gocha aa, iga achete tu kare omorembe. Lakini ekero aika aka insist, akanywa amarwa aywo, tachi goakana edeni, omwana nere abande bande batindete, bakamoaka. Bono breeding internal breeding okorora ng'a nere yasoete oo, inche naende na omonyagitari onka, buna namorigereria. Internal bleeding nero yagerete. Bono abanyene nabo barenge na obororo obonge, nkware gokania onde ng'a tacha gosamba chinyomba. Chinyomba chiria chimbasamba, otatiga rende eyemo eye yayia eye, eye ero yarenge gosambwa ekiagera, omonyene taiya, naende omonyene ere iga akare etown. Japokuwa buna naigure maoni ya watu. Kiabere ng'a nebinto biasombetwe gocha ororo, ekagera yagera enyomba eyio yasamba. Bono rende, aya abeire, bono gaki eserekari mo mware yare go koira amang'ana aya ng'ora, ekero toyagambe. Togotigana na roboti oro korwa.